Bonjour, c'est Fabiola, heureuse de vous retrouver dans de belles vibrations d'amour, de réussite, de succès et de bien-être. Voici une prière d'exorcisme très puissante qui a fait ses preuves et que je qualifierais de miraculeuse. Prière à effectuer le matin, le midi et le soir jusqu'à ce que votre problème soit réglé. Et en général, c'est assez rapide. Elle est dite par une personne de cœur qui parle neuf langues, qui est aussi professeur de latin. Et c'est une prière en latin. Prenez le temps de bien vous mettre dans un endroit tranquille, d'allumer une bougie blanche pour appeler la lumière par la lumière et écouter attentivement. Vous pouvez aussi mettre cette prière en route quand vous partez de chez vous, que vous allez faire les courses ou que vous sortez de la maison, pour exorciser aussi les mémoires des pierres et ce qui serait dans votre maison sans que vous le sachiez et qui pourrait ennuyer votre champ d'énergie ou, malgré vous, commettre des effractions dans votre sphère souveraine. Je vous embrasse, je vous aime, écoutez attentivement et ensuite partagez la vidéo. Pour que tout le monde, sur terre, toutes les âmes qui souffrent, puissent en profiter. Je vous embrasse. Exorcis amuste, omnis spiritus, omnis satanica potestas, omnis incursio infernalis adversarii, omnis legio, omnis congregatio et secta diabolica, in nomine et virtute domini, nostri Jesus Christi. Eradicare et effugare. ad Ecclesia, ab animabus ad imaginem Dei conditis ac pretioso divini agnis sanguine redemptis. Non ultra audeas serpens calidissime, decipere humanum genus, Dei Ecclesiam persequi, ac Dei electos executere et cribrares sicut tritricum. Impera Tibideus Altissimus, Cui in magna superbia, te similem aberi aduc presumis. Cui omnes homines vul salvos fieri, et ad agnitionem veritas venire. Imperat tibi Deus pater, imperat tibi Deus filius, imperat tibi Deus spiritus sanctus, imperat tibi majestas Christi, eternum Dei verbum caro factum. Cui pro salute generis nostri, tua invidia perditi, Humilia vit semet ipsum factus, obediem usque ad mortem. Cui ecclesiam suam edificavit supra firmam terram. Et portas in adversus eam, numquam quam est se prevalit uras edixit. Cum ea ipse perman surus, omnibus diebus, usque ad consumationem seculi. Imperativi sacramentum crucis, omnium quae fidei mysteriorum virtus. Imperatibi excelsa Dei genitrix Virgo Maria QUAES superbissimum caput tuum a primo instanti IMMACULATAE et sue conceptionis in sua humilitate contrivit Imperatibi fides sanctorum apostolorum Petri et Pauli et caeterum apostolorum Imperatibi martyrum sanguis ac pia sanctorum et sanctarum omnium intercessio Ergo, drago maledicte et omnis legio diabolica. Ad juram uste perdeum vivum, perdeum verum, perdeum sanctum, perdeum quisic delitsic mundum, ut filium suum unigenitum daret, ut omnis qui credit in eum non pereat, sed abeat vitam eternam. Cessa de qui pere humanas creaturas et isque perditionis venenum propinare. Desine ecclesia ino et eius libertati laqueos indi Va de satana, inventor et magister omnis falesiei, hostis humanei salutis. Da locum Christo, in coni il invenisti deo peribus tuis. Da locum ecclesiae uni, sanctae, catholicae et apostolicae, quam Christum, Ipse, acquisivit sanguine suo, humiliare subpotenti manu Dei, contremisse et effuge, invocato a nobis sancto et terribili nomine Iesu, quae min ferit remunt, qui virtutesce lorum et potestates et dominationes subjectae sunt, quae en cherubin et serafin in defesis vocibus laudant, dicentes, Sanctus, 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 Dominus Deus, Sabaoth. Domine Exaudi meam et clamor meus atteveniat. Dominus nobiscum et cum spiritu tuo. Deus Kelly, Deus Terrae, Deus Angelorum, Deus Arcangelorum, Deus patriarcharum, Deus Profetarum, Deus Apostolorum. Deus martyrum, Deus confessorum, Deus virginum, Deus qui potestatem habes donare vitam post mortem, requiem post laborem. Qui anon est, Deus praeterte, nec esse posset est senisit u creator, omnium visibilium et invisibilium, cuius regni non erit finis, u militer majestati gloria et uae supplicamus ut ad omni infernalium spiritum potestate lacueo. Decepcione et nequitia in potenter liberare, et in colune mes custodire digneris. Per Christum Dominum nostrum. Amen. Ab in sidis diaboli, libera nos domine. Ut ecclesiam tuam secura tibi facias libertate servire. Te rogamus audinos ut inimicos santa ecclesiae humiliar et digneris te rogamus audinos ne reminiscaris domine delicta nostra vel parentum nostrorum ne quo vindictam sumas de peccatis nostris pater noster quies in celis sanctificetur nomen tuum adveniat regnum tuum Fiat voluntas tua sicut in celo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie Et demite nobis debita nostra, sicut et nos dimitimus, debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a amale. Amen. Magnificat anima mea, Dominum, et exultavit spiritus meus in Deo salutari meo quia respectit humilitatem anquilae suae. Ecce enim ex hoc beatam medicent omnes generationes, quia fecit mii magna qui potens est, et sanctum nomen eius, et misericordia eius a progenie in progenies timentibus eum. Fecit potentiam in bracius suo, dispersit superbos mente cordis sui, deposuit potentes decede, et exultavit humiles. Esurientes implevit bonis, et divites dimisit in anes. Sus kepit Israel puerum sum, recordatus miserie cordiae suei. Sicut locutus est ad patres nostros, Abraham et semini eius in seculae. Gloria Patri et Filii et Spiritus Sancti, sicut erat et nunc et semper, et in seculae seculorum. Amen. Amen. Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, et dans les siècles des siècles. Amen. Je vous salue Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes. Et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement maintenant et toujours, et dans les siècles des siècles. Amen.